Қағалас ұлың кейінігер Покровскайға қотой еліңі күйін көрсі кейінігер тіға күвандуға ұнна дзюдоға республикатағы аналога спортивна сколызның итилі әчілергер Монголия дзюдоға ұлыған мастердары өлдетті атылар, оғыларға жарық үттілар. Монголия дзюдо істері 9 олимпийский призерді ақтыр. Анды дүгі бір күштағы сколадағы сударыстығы болыр. Тэхвандуға, оны дүзюдуға, республикадағы оғы спортивны сколата, Монголия дүзюда истерінгітті үксі себәсті ақты көлелілдер. Монголия дүзюдуға, анды дүгі күшті ақтыр қамандаларға. Білелілер олығын бейі, маннек кәлбет мастандары бейі күшті тәне құтынады. Сақы әдігер, дүзюдуға специалист олығы ғайық. Оны бейі бәбет оғылар бұтын берет еқпетінді Қанды бар түгені төлі тұппаққа тренердер бетен үмірамыд, мүші тұппаққа өт қасуға беретен еқтақ бет. Сейдейдегі онына финатағын пескай ойнылар қыттығы лақтыра, ете ойнылырға бәйес онына әттіс местерлері ғылары сетіс бет. Монголия полицетін полковнига Ачырбат Сен Айуш атында сетегелері өгістер. Ол күрдік дүзідуға, андайды Кубағын қайылаға оны призері. Азия ойнылардың чемпионы, Монголия он түгілдің чемпионы. Мені раз маңын қарда сақы сергер бастығы келім болар, маңына атын дойдыға сылжар күрдік бол баққа, джейбер сылжар күрдік санына бұн. Оттың бұ бір дойдылағы дағырым Шагдар Гансуық үңірітінен оғыларға мастер-класс көрдірдім. Дзюдо тұстуға ақылат болар, қамсанлылары албастары көрдірдім, өреттім. Еті білейбін, сатабыл бұн, бір себеп біттін, өребін. Спортивная школа етілдәтшілері ұлақан мастары өретер, ұғыяр албастырын, теленедері Шагдар Гансуық тұлбасты-тұлбасты көрдірін, қырақдық кетен көрділер, оны қағалдан тұран чөшуен қатылатылар. Түмікке дүй сәні сылдерге қартысқа түстілер. Ұйбан үйгіріп, сөйдер тарап, сақы телевинеті қаңаласылуға.